Убаастабыллаах Бүлүү улууһун уонна куоратын олохтоохторо! Эһиги болҕомтоҕутугар Илин Сибиир кырдьаҕас куората, Россия кыра уонна историческай куораттарын сойууһун чилиэнэ Бүлүү куорат ытык олохтоохторун кэлбит Саҥа дьылынан эҕэрдэлэрэ уонна арчылаах алгыстара. Биир дойдулаахтарбын Бүлүү оройуонун олохтоохторун кэлэн иһэр 2021 сылынан эҕэрдэлиибин. Бу кэлэн иһэр дьыл биһи дойдубут Россия, ол иһигэр Саха сирэ сайдыы суолугар үктэнэр сылын быһыытынан эрэниэх тустаахпыт. Биһи дойдубутун буулаабыт ыарахан ыарыы бу кэлэн иһэр сылга хайаатар да хаптайыа, халбарыйыа диэн эрэл биһиэхэ үөскээтэ. Эһиэхэ баҕарабын бэйэҕитин харыстаныҥ, чугас дьоҥҥутун харыстааҥ, төрөөбүт айылҕаҕытын эмиэ харыстааҥ диэн баҕа санаабын эһиэхэ этэбин. Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан бар дьомму барытын эҕэрдэлиибин. Доруобай буолуҥ, дьоллоох буолуҥ, уһун үйэлэниҥ. Күндү биир дойдулаахтарым, Бүлүүм олохтоохторо бука барыгытын бу кэлбит Саҥа дьылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Дьоллоох буолуҥ, чөл олоҕу тутуһуҥ, эйэлээх олоҕу тутуһуоҥ, доруобай буолуоҥ, үөрэххитин-үлэҕитин үрдүк ситиһиини баҕара хаалабын. Үтүө күнүнэн дойдум дьоно! Саҥа дьылбыт оҕус сыла дьэ сандааран үөрэн-көтөн биһиэхэ тиийэн кэллэ. Былыр оҕус сахаларга туох да сүрдээх атас-доҕор этэ. Оҕус туох да сүрдээх сымнаҕас уонна үлэһит, сүрэхтээх. Ол иһин сахалар кинини доҕор оҥостоннор туох баар үлэлэригэр барытыгар илдьэ сылдьаллар этилэр. От кээһиитигэр, оҕуруот сирин хорутууга Мас тиэйээһинигэр, от тиэйиитигэр барытыгар оҕус сылдьара. Таһаҕас таһыыта буоллун, муус тиэйиитэ буоллун барытыгар оҕуһу тутталлар этэ. Онон оҕус сүрдээх үрэхтээх уонна сымнаҕас майгылаах сүөһү. Онон аныгы бу кэлэр сылбыт 2021 сыл эмиэ оҕус курдук сымнаҕас, эйэлээх, үчүгэй сыл буолуо диэн эрэнэбит. Оттон элбэҕи эппэккэ, мин дойдум дьонун барыгытын бу саҥа кэлбит оҕус сылынан ис сүрэхпиттэн иэйэн туран эҕэрдэлиибин. Барыгытыгар бары үчүгэйи, таһаарыылаах үлэни, Оҕолорго үөрэххитигэр туйгун үөрэҕи баҕарабын уонна оттон биһиги бары түмсүүлээх биир сомоҕо буоллахпытына, эйэлээх олордохпутуна барыта үчүгэй буолуоҕа. Онон туох баар барыгытыгар дьолу-соргуну Саҥа дьылга баҕарабын. Түгэнинэн туһанан мин өссө эҕэрдэлиэм этэ тапталлаах оҕолорбун, туох баар бары аймахтарбын, араас сиргэ олорор аймахтарбын. Былыр орто оскуоланы бииргэ бүтэрбит оҕолорбун, 55 сыллаахха бүтэрбит оҕолорбун, Иркутскай институтугар бииргэ үөрэммит табаарыстарбын, эдэр сааһым доҕотторун барыларын итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин уонна Гаврил Иосифович Чиряев уонна Геннадий Семенович Донской оскуолаларыгар бииргэ үлэлээбит учууталларбын, табаарыстарбын, бары миэхэ үөрэммит, үөрэппит оҕолорбун, кылааһым оҕолорун билигин үлэлии-хамсыы сылдьар эдэр эрчимнээх учууталлары, үөрэнээччилэри 2021 сылынан ис сүрэхпиттэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин, барыгытыгар оҕус курдук кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр ситиһиини, туйгун үөрэҕи баҕарабын, дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ. Күндү Бүлүүм олохтоохторун бука барыгытын, өр сылларга бииргэ үлэлээбит коллегаларбын, Сахам сирин иһигэр-таһыгар олорор үлэлиир үөрэппит оҕолорбун, дьиэ кэргэттэрин, култуура куттанан, ырыа ыырданан бииргэ алтыспыт аҕам саастаах ыллык түмсүүтүгэр сылдьар дьүөгэлэрбин, кэлбит сымнаҕас майгылаах, кытаанах муостаах, кыамматы-түгэммэти санныгар олордон киһи гыммыт үлэһит оҕус сылынан итиитик-истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин! Эһиэхэ орто дойдуга баар бары үтүөнү баҕарабын, дьоллоох буолуҥ, диэн бэйэтин истиҥ эҕэрдэтин ыытар Дьокуускай куораттан Павлина Даниловна Иванова. Басталлаах Бүлүү куоратын олохтоохторун билэр, билбэт дьоммун уонна ыччаттарбын бука барыгытын бу кэлбит 101 сылынан эҕэрдэлиибин. Дьоллоох, доруобай, үлэҕэ ситиһиилээх буолуҥ. Дорогие жители Вилюйского улуса, поздравляю вас с наступающим Новым годом! Желаю всем крепкого здоровья. Пусть старый Новый год унесет с собой все несчастья и печали, которые нас преследовали. А Новый год будет наполнен радостью, богатством и любовью. С Новым годом! Күндү Бүлүүм сирин үтүө-мааны дьоннорун, ыалдьыттарын кэлэн иһэр саргылаах саҥа 2021 сылынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин! Баҕарабын эһиэхэ кэлэр сылга үлэҕитигэр, үөрэххитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри! Баҕарыам этэ эһиэхэ кэлэр сылга ыары ыалласпатын, Чэгиэн-чэбдик буолуҥ, баҕа санааларгыт барыта туола турдуннар, сырдык эрэ сыдьаайдын, кэрэ эрэ кэккэлэстин. Барыта үчүгэй буоллун, кэлэр сыл. Күндү куорат улуус олохтоохторо, үктэммит 2021 оҕус сылынан барыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ! Саҥа дьылбыт дьоллоох, соргулаах этэҥҥэ буоллун диэн баҕа санаабын тириэрдэбин. Бары бииргэ буолуоххайыҥ! Мин бу кэлэн иһэр Саҥа дьылынан торговля үлэһиттэрин барыларын үлэлэригэр ситиһиини уонна туйгун доруобуйаны туох ыарахан бу ыарыыга ылларбакка үчүгэй баҕатык үлэлии сылдьаргытыгар баҕарабын уонна мин пенсияҕа баран бараммын култуураҕа бараммын эмиэ уһуннук үлэлээбитим онон култуура үлэһиттэрин барыларын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин Саҥа дьыл кэлэн иһэринэн уонна бу үбүлүөйдээх үчүгэй дьыл этэҥҥэ бүтэригэр баҕарабын. Васильева Сабанина Васильевна диэммин 85 саастаахпын. 1997 сыллаахха Мастаахтан сатыы киирэммин атыыһыт үөрэҕэр үөрэммитим онтон Мастаахха тахсаммын түөрт сыл быһа атыыһыттаабытым. Онтон Бүлүү оройуонугар киирэммин 36 сыл ыскылаат сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитим. Биир итэҕэһи таһаарбатаҕым. Зональнай күрэхтэһиилэргэ бастакы нүөмэринэн сылдьар этим. Онтон Хайыһарга оттон уопсайынан успуорт маастара буолтум. Онон Бүлүүм дьонугар этэбин успуорду уонна үлэни өрө тутаҥҥыт үчүгэйдик Саҥа дьылы ыларгытыгар уонна Саҥа дьылга дьоллоох үлэһит дьон буоларгытыгар баҕарабыт. Ытыктабыллаах Бүлүү улууһун олохтоохторун эдэр ыччаттарын Алаһаҕа, хаһаайыскаҕа, оһуор, утум түмсүүтүгэр сылдьар ытык-мааны дьүөгэлэрбин ис сүрэхпиттэн 2021 сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Баҕарабын эһиэхэ уһун дьоллоох олоҕу, доруобуйаны, биһи дьиэбитигэр куруук ил-эйэ, үөрүү эрэ уйаланнын! Кэлбит сылбыт биһиэхэ элбэх үөрүүнү, ситиһиини эрэ аҕаланнын. Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан. Биир дойдулаахтарбын Бүлүүм дьонун-сэргэтин бу кэлэн иһэр саҥа 2021 сылынан эҕэрдэлиибин. Мин идэбинэн тутуу инженерэбин, Бүлүүгэ тутуу тэрилтэтэ тэриллиэҕиттэн болуотунньугунан, прорабынан, тутуу главнай инженеринэн уонна бу тэрилтэ салайааччытынан үлэлээбитим. Биһиги тэрилтэбит Якутсельстрой Трест Бүлүүтээҕи көһө сылдьар механизированнай колонната диэн этэ. Бүлүүгэ, Үөһээ Бүлүүгэ элбэх производственнай, административнай объектары уонна дьон олорор дьиэлэрин тутаттаабыппыт. Бэйэбит кэллэктииппит ортотуттан Талааннаах тутуу специалистара уонна производство салайааччылара үүнэн тахсыталаабыттара. Бу дьон оройуон араас тэрилтэлэригэр баран эмиэ таһаарыылаахтык үлэлэтэлээбиттэрэ. Биһиги үлэлиир кэммитигэр сүнньүнэн олохтоох дьону үлэҕэ ыларбыт, саха киһитэ тутууга дьоҕурдаах, ханнык даҕаны омук дьонуттан итэҕэһэ суох үлэлиир кыахтаах. Онон сибээстээн мин улуус салайааччыларыгар этиэм этэ, билигин олохтоох дьону маассабайдык үлэҕэ ыларгыт ол нэһилиэнньэҕэ ордук туһалаах буолуоҕа этэ. Түгэнинэн туһанан улууһум олохтоохторун кэлэн иһэр 2021 сылынан өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Олоххо көрсөр ыарахаттары уонна бу тарҕанан турар дьаҥы чэпчэкитик аһараргытыгар баҕарабын. Барыгытыгар үтүө доруобуйаны, дьоллоох олоҕу, этэҥҥэ буолууну баҕарабын. Күндү Бүлүүм дьонун-сэргэтин бу 2021 сыл саҥа сыл кэлбитинэн итиитик-истинник эҕэрдэлиибит. Онно туох баар үтүөнү-кэрэни, дьолу-соргуну, доруобуйаны баҕарабыт. Оттон биһиги дьиэ кэргэн Бүлүүгэ кэлэн олорбуппут үөрэҕи бүтэрэн баран 60 сыл буолла. Ол тухары биһиги Бүлүүбүт куората, Бүлүүбүт оройуона үүнэрин, сайдарын бука барытын көрөн көрбүт дьоннорбут. Онон куораппыт бу Сүрдээҕин тубуста диэххэ наада, билигин киһи кэрэхсиир куората буолла. Инникитин бу куораппыт өссө сайдарыгар баҕарабыт, эдэр ыччаттар бука бары үөрэхтэнэн, үчүгэй специалист буоланнар этэҥҥэ олороллоругар баҕарабыт. Онно туох баар дьэ куораппыт дьонноругар бука барыларыгар биһиги Дьиэ кэргэн аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ Саҥа дьылынан туох бар бу кэлэр Саҥа дьыл үчүгэйи эрэ аҕаллын уонна самое главное кинилэргэ биһиги баҕарар баҕабыт доруобуйа. Киһи доруобай буоллаҕына үлэтэ да тахсыылаах, олоҕо да үчүгэй буолар диэммин этэбин. Итиннэ буоллаҕына 15 сыл быһа бииргэ алтыһан үлэлээбит коллегаларбын эмиэ итии-истиҥ эҕэрдэ Саҥа дьылынан. Бу Саҥа дьыл ыарыыны эҥин аҕалбатын, ыарыы барыта үтүөрдүн, дьон-сэргэ үчүгэй баҕайытык олорор буоллуннар диэммин түмүктүүбүн. Күндү Бүлүү куоратын олохтоохторо, эһигини бу Эн иһэр аҕай ыллан эҕэрдэлиибин, Бүлүү дьоно үчүгэйдик олоруҥ, доруобай буолуҥ, ситиһиигитин салҕааҥ. Дорооболорун күндү табаарыстар! Улууһум дьонун үлэлээх иитиллээччилэрин ытык-мааны олохтоохторун кэлэн иһэр 2021 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээҥ. Саҥа дьыл эйиэхэ дьолу-соргуну, уйгуну, тускуну аҕаллын. Үөрүү-көтүү аргыстанаҥҥыт ол сылы атаарыҥ диэн эйигини айхаллыыбын. Түгэнинэн туһанан бииргэ үлэлээбит доҕотторбун, табаарыстарбын, үлэһиттэрбин культура үлэһиттэрин итиэннэ үөрэҕирии үлэһиттэрин илиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Эһиэхэ Саҥа дьылга таһаарыылаах үлэни, дьолу-соргуну, үөрүүнү-көтүүнү, өрө көтөҕүллүүнү баҕарабын. Күндү Бүлүүм улууһун олохтоохторо, эһигини кэлбит Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Баҕарабын чэгиэн доруобуйаны, элбэх ситиһиилэри, дьолу-соргуну. Түгэнинэн туһанан нордуоммут сүүс сааһын туолбутунан эҕэрдэлиибин. Үбүлүөйүнэй сылга кулууп үлэһиттэрэ элбэх тэрээһиннэри ыыттылар. Уруккаттан кулуупка буолар араас мероприятиеларга медиктэр активнайдык кыттааччыбыт. Ол курдук элбэх мероприятиеттан биири ыллахха, бу Саҥа дьыллааҕы елканы ыытааһын Саҥа дьыл саҕаланыаҕыттан тохсунньу 14 күнүгэр дылы буолааччы. Онно туох баар нэһилиэнньэ барыта кыттан сүрдээх улахан үчүгэй мероприятиелар ыытааччылар. Ону, ону кытта коллегаларбын эм үлэһиттэрин кэлбит оҕус сылынан эҕэрдэлиибин. Кэлбит сыл ыарахан үлэҕитин чэпчэттин, ыарыы, дьаҥ-дьаһах халбарыйдын, доруобай, дьоллоох буолуҥ. Үлэлээбит иккис нүөмэрдээх оскуолам үлэһиттэрин Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Кинилэргэ улахан ситиһиилэри баҕарабын, оҕолоро үөрэхтэригэр этэҥҥэ буолан үөрдэ-көтүтэ сырыттыннар уонна доруобай, дьоллоох-соргулаах буоллуннар диэн алгыыбын. Ытык дьоммут ыллыктаах тылларын сүрэхпитигэр ылынан, дууһабытыгар иҥэринэн, чөл туруктаах, түмсүүлээх, сырдык ыралаах, үтүө төлкөлөөх буолуоҕуҥ. Күндү дьоммут, эһиэхэ дириҥ махталбытын тиэрдэбит уонна бары үтүөнү, этэҥҥэ буолууну баҕарабыт.